Ua siab siab na, hnub no yuav coj tus liab no mus nrau nyob rau lub zos Noom Phwm na, muab tso los khi li no khav tas zog li na. Mus ntawm no, ntawm Phu Nias no rau ntawm Noom Phwm yog ib nyuag qhov deb tsawv thiab. Yog li no yuav muab thauj coj mus nrau sab Noom Phwm rau peb sawv daws saib saib nrau li cas na. Nyob rau hnub xiab plaub ntawd mus tsis laib nrau. Yog li ntawd, hnub no thiaj yuav muab thauj los mus nrau nyob rau lub zos Noom Phwm rau peb sawv daws saib seb puas nrau li cas na. Ib pliag no yog thauj mus txog tso nrau li cas lawm mam li yees rau nej sawv daws saib na. Nyuj no yeej khav tas zog thiab loj tas zog li lawm. Nyob rau lub sij hawm tam sim no tus nyuj no yeej loj tas zog li na, thiab puv tas zog li lawm. Yog li ntawd, hnub no thiaj li yuav muab thauj coj los mus tso nrau nyob rau lub zos Noom Phwm rau peb sawv daws saib seb puas nrau li cas. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus kuv yuav coj nej los mus saib tus no los nrau na, los mus nrau rau lub zos Noom Phwm tam sim no rau nej sawv daws saib kiag tsa, txuas mus ntxiv no na. Tus dub tshwm plaws ntawm no yog tus nyuj nyob rau lub zos Phu Nias thiab lawv muab muag los rau lub zos Noom Phwm lawm. Yog li no thiaj cab kiag tus liab no rov qab tuaj thawj tus dub no kiag tom nws lub tshav Noom Phwm no peb sim saib seb yuav nrau li cas na. Yav tas los ob tug no lam kaw ua ke xwb yeej tsis tau sib ntsib li. Yog li no hnub no tuaj mus rau tom tus dub lub tshav lawm thiaj li txiav txim siab muab nrau tus dub no peb sawv daws saib na. Nyob ntshis nrau kiag no ntag na. Tus dub no yog ib tug nrau zoo tas zog li na. Thaub qab tsis tsav na, tus dub yeej ua kub heev tas zog li. Tuaj deb heev lawm ces yeej tsis nrau kom tau lub siab li thiab. Sib txhom kiag los mus li no na. Sib txhom li no na. Piv piv no xwb. Tej zaum yuav tsis nrau lawm na, tus liab xoom xaim lawm, tsis ua cas lwm zaus mam tso rau nej sawv daws saib dua na.